Iya. Ngidam. Emang kita melendung suruh makan mangga. Bersama-sama. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Gelaba, ayo kita gelaba. Gelaba, bukan sembarang gelaba. Gelaba, Biasanya kita dapat peran dekil, terus sekarang mendingan dikit. Rapian. Tapi tetap aja biar dibungkus sama jas sama dasi, selera nggak ketinggalan. Udah dikasih hamburger tetap aja nyarinya getuk. Tapi kalau kita jadi bos rata-rata harus wibawa ngomongnya. Wibawa ngomongnya. Jadi kalau nggak ada dong bos begitu ngomong cablak, umpamanya manggil sekretaris, Neng sini Neng, nggak ada wibawanya jelek. Jadi kalau udah jadi bos ngomongnya pakai suara dalam. Jadi bos jarang kantor, pegawai belum datang, karyawan belum datang, ini bos udah nongol duluan. Masa Allah deh. Kita jadi bingung kendirian ini, karyawan kagak ada yang datang. Males-males bener lagi. Kita calling dulu deh siapa yang perlu di calling. Rumah makan, rumah makan. Makan rumah. Nasi. Nasi uduk bawang goreng. Iya, nasi uduk bawang goreng sama kuaci, sukro, pilus. Wah, jadi bos masih begini kagak pantas ya. Saya minta didatangkan hotdog. Ya, salah satu anjing panas. Ya. Iya. Saya tunggu jam 1. Silahkan datang jam 2. Ya, berarti kan saya sudah nggak ada tuh. Ya. Ah, bercanda kamu. Begini saja saya rasa nih. Selamat pagi, Pak. Maaf terlambat, Pak. Selamat pagi. Kenapa datang terlambat? Soalnya saya ngidam, Pak. Jadi tadi keliling-keliling dulu cari mangga. Mangga muda. Mau, Pak? Iya. Mau. Ngidam. Emang kita melendung suruh makan mangga? Kenapa, Pak? Kebetulan untuk hal yang asem-asem itu selalu berurusan dengan wanita. Untuk itu piara kucing ya. Begini. Kamu kenapa terlambat? Enggak, soalnya tadi saya ngidam, nyari mangga, terus nggak lewat jalan tol lagi, Pak. Kenapa nggak jalan tol? Habis tolnya naik, gajinya nggak naik-naik. Ah, kamu tuh urusan tol jangan ngomong dengan saya. Uang DPR saya juga nggak tahu, itu nggak jelas itu. Ya, emang nggak Harganya naik itu nggak jelas. Tapi nggak apa-apa. Untuk wanita selalu ada kebijaksanaan. Silakan. Mulai besok jangan pakai rok yang panjang-panjang ya. Begini saja. Saya pengen tanya, itu yang TKI yang akan dikirim ke Malaysia itu sudah datang berapa orang? Belum ada dong. Belum ada yang datang? Iya. Kalau udah masuk sel aja baru ngomong. Bagaimana? Daftar 2, di sel ada 300 orang. Lewat mana itu TKI? Alasannya mau nyari ke nelayan-nelayan, ikut cari teri, ikut cari hiu. Nggak taunya cari kerja. Kerja nggak dapet masuk bui. Yang Pak. Lah, ini lagi satu. Mana ada karyawan atasan dasi? Kamu ini pegawai apa pesenam? Ceritanya panjang mana daripada nggak ada ceritanya yang mana panjangnya, Pak. Halo. Kenapa kamu terlambat? Ya, saya Ini karyawan. Ada etos kerjanya di sini. Iya. Girang lu. Gua udah galak-galak pakai wibawa lu girang. Ini ceritanya panjang, Bos lah. Cerita, cerita. Cerita. Nah, ini ceritanya begini, Pak. Itu saya kan baru nikah. Kamu tertawa jangan nongak gitu dong. Nah, ini Nggak ceritanya, enak ada ngomong main kelereng di dalam. ceritanya begini, Bos. Saya kan baru pengantin baru. Iya. Ya udah. Sini, supaya kamu membantu saya. Maaf, saya cuekin. Sini, untuk menyesuaikan diri dengan saya di mana karyawan harus setia dengan bos. Jangan manggil bapak. Kalau lagi banyak orang jangan manggil bapak. Panggilnya apa? Papa. Nanti saya akan manggil kamu mama. Saya manggilnya Pak D. Pak D. Ya, kalau berdua, kita berdua dan tidak ada orang lain atau karyawan lain, panggil saya Om. Saking romantisnya jangan panggil om. AA. Ya. Hah? Kenapa? Sakit ya Pak ya? Enggak. Ah. Ngelihat dia enak sedep ngeliat lu. Asem. Lanjutkan kamu punya cerita. Kan saya baru pengantin baru, daripada nggak baru yang mana pengantinnya, daripada nggak mana begitu. Ini istri saya lagi ngidam. Wah. Ngidam juga ya Pak ya? Musim dong ya sekarang ngidam Pak? Lagi musim? Iya. Oh, Bapak ngidam juga, Pak? Belum ada yang make saya. Maksudnya tenaga saya belum dipakai gitu. Istri saya lucu ngidamnya. Ngidam apa? Kalau saya masuk kamar, namanya ada pengantin baru kan tahu sendiri Pak ya. Saya masuk kamar, ada kunci. Dengan bos itu harus ada jarak. Oh, iya. Jangan dirangkul, emang gue ponakan lo. Biasalah akrab. Saya nggak boleh masuk kamar kalau ngelihat saya kan ini lucu ngidam. Kalau ngelihat saya kayak muntah-muntah. Iya. Ngelihat kamu muntah-muntah. Iya. Dipikirnya suami apa nangka buruk. Iya. Terus malam saya mau masuk kamar dikunci. Saya nongol pintu gitu dilempar pakai asbak. Asbaknya gede lagi. Asbak. Asbak. Gue yang bos aja bisa nyablak. Asbak. Kalau asbak buat rokok, ini buat cerutu asbak. Kalau buat ngelucu ada lagi. Apa? Asmuni. Bapak bisa aja. Terus saya dilempar, Pak.